Mbuo nyei maengc naaiv Tin-Hungh paaiv gong bun mbuo mouz laanh mienh zoux. Mv baac maaih camv nyei ziangh hoc orqc, mbuo biaux Ziouv paaiv nyei gong, Ziouv paaiv mbuo zoux nyei gong. Mbuo buatc taux se gorngv Yonaa Sou da'1 zaang orqc, da'1 yiemc taux 17 yiemc, mbuo koi Ging-Sou daaih nor, mbuo mangc jienv yie doqc orqc, liuz mbuo mangc jienv Ging-Sou. Yonaa Sou da'1 zaang da'1 yiemc taux 17 yiemc, ih hnoi nyei hoc-dauh orqc, biaux Ziouv paaiv nyei gong. Mbuo buatc nzengc Ging-Sou nor mbuo hnangv nor doqc aqv. Maaih hnoi Ziouv mbuox Aa^mi^tai nyei dorn, Yonaa, Meih mingh wuov norm domh zingh, Ni^naa^we, mbuox wuov deix mienh, ninh mbuo baamz zuiz camv haic. Yie hiuv duqv ninh mbuo zoux waaic nyei sic. Mv baac Yonaa biaux Ziouv. Ninh cuotv jauv hungx jienv Taasitv Zingh mingh, mingh taux Yapv^faa Mungv, buatc poux nzangv oix mingh Taasitv Zingh. Yonaa ziouc cuotv nzangv zinh bieqc nzangv mingh aqv. Ninh hnamv daaih biaux mingh Taasitv Zingh nor, leih ndutv Ziouv aqv. Mv baac mingh gau, Ziouv zoux bun borngz gorng domh nziaaux-jieqv buonc wuom-laangc mietc ninh mbuo nyei nzangv, nziex nzangv haih huv muonc nzengc aqv. Da'5 yiemc. Nzangc-nouh gamh nziex haic, gorqv-mienh heuc gorqv-mienh nyei zienh tengx. Ninh mbuo yaac oix nzangv heng deix ziouc bouh nzangv tor nyei ga'naaiv guangc. Yonaa aeqv, ninh bueix jienv nzangv ndoqv m'njormh ndo nyei. Nzangc-ziouv buatc Yonaa bueix wuov nzangv ndoqv m'njormh, ninh ziouc gorngv, Meih fungc bueix naaic m'njormh? Jiez sin daaih heuc meih nyei zienh tengx maah! Nziex ninh haih korv-lienh mbuo, njoux mbuo saah? Nzangc-nouh laanh mbuox laanh, Mbuo oix zuqc dingx maengx mangc gaax, laaix haaix dauh mbuo cingx buangh zuqc ndongc naaiv kouv. Ninh mbuo ziouc dingc maengc ndortv zuqc Yonaa. Nzangc-nouh gorngv mbuox ninh, Meih gorngv gaax maah! Mbuo buangh zuqc ndongc naaic kouv. Naaiv laaix haaix dauh? Meih zoux haaix nyungc daaih yiem naaiv laeh? Meih yiem haaix norm guoqv daaih? Meih haaix fingx mienh? Yonaa dau, Yie Hipv^lu Mienh. Yie zaangc nyei Ziouv se yiem wuov tin-dorngh nyei Tin-Hungh, yaac dongh zeix ndau zeix koiv wuov dauh. Yonaa aengx mbuox ninh mbuo, ih zanc ninh biaux Ziouv. Nzangc-nouh gengh gamh nziex haic. Ninh mbuo gorngv, Meih fungc zoux dorngc ndongc naaic go? Nziaaux buonc koiv nyei wuom-laangc gunv zoux gunv hlo. Ninh mbuo naaic gaax Yonaa, Yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux bun meih cingx daaih dingh? Yonaa dau, Meih mbuo zorqv yie zoi njiec koiv, wuom-laangc ziouc dingh aqv. Yie hiuv duqv yie laaix yie, meih mbuo cingx daaih zuqc naaiv gorngv domh nziaaux-jieqv haeqv meih mbuo. 13 yiemc. Nzangc-nouh mbuo maiv muangx, cuotv qaqv biaav nzangv oix cuotv mbienx, mv baac wuom-laangc gunv zoux gunv hlo, nzangv maiv haih mingh. Ninh mbuo ziouc heuc Ziouv, O Ziouv aac, yie mbuo daix naaiv laanh mienh mv baac tov meih maiv dungx bun yie mbuo zuqc mietc, maiv dungx bun yie mbuo weic maiv zoux dorngc nyei mienh liouh cuotv nyei nziaamv, liouc cuotv nyei nziaamv zuqc ndaam-dorng, weic zuqc Ziouv aah, naaiv se meih ei meih ganh nyei hnyouv zoux. 15 yiemc. Gorngv baac ninh mbuo zorqv Yonaa zoi njiec koiv mi'aqv. Wuom-laangc ziouc liemh zeih dingh mi'aqv. Naaiv deix mienh buatc ninh mbuo gengh gamh nziex haic Ziouv. Ninh mbuo ziouc zorqv saeng-kuv ziec bun Ziouv yaac laengz jiex ngaengc waac. Ziouv yaac bun dauh domh mbiauz daaih naqv Yonaa. Yonaa yiem domh mbiauz ga'sie 3 hnoi 3 muonz. Nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, meih paaiv yie mbuo mouz laanh mienh zoux Ziouv nyei gong. Yie mbuo nyei gong mv fih hnangv yie mbuo benx yietc norm jiu-baang se hnangv yietc norm sin nor. Yietc norm sin se maaih ziex nyungc, maaih buoz maaih zaux, maaih ziex nyungc jaa-sic gu'nyuoz hnyouv. Zaangc Diex, yietc nyungc maaih nyungc gong zoux. Yie mbuo mouz laanh mienh zuqc zoux yie mbuo nyei gong, da'hnangv sin nor, nyungc-nyungc sin zaangc nyei, nyungc-nyungc zuqc zoux ei jienv ninh nyei gong. Se gorngv maaih nyungc mv zoux nor, ziangh sin zuqc mun, ziangh sin zuqc piatv, ziangh sin zuqc pien, Zaangc Diex, ziangh sin zuqc hoic. Weic naaiv Ziouv aac, njaaux meih, dongh meih paaiv yie mbuo nyei gong, yie mbuo mouz laanh mienh, bun yie mbuo gengh haih zuqc ei jienv Ziouv paaiv nyei gong zoux, bun yie mbuo mv dungx biaux Ziouv nyei gong, Ziouv paaiv nyei gong oc, Zaangc Diex. Weic naaiv ih ndorm tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih, bun mangc gaax yie mbuo Ziouv paaiv yie mbuo nyei gong se haaix nyungc, hiuv duqv yietc nyungc gong mengh nyei se Ziouv paaiv yie mbuo mouz laanh mienh mingh zunh kuv fienx nyei gong. Naaiv naaic mouz laanh mienh nyei gong, Zaangc Diex. Meih paaiv nyei gengh mengh nyei naaiv Ging-Sou. Weic naaiv Ziouv aac, njaaux yie mbuo, bun yie mbuo mv dungx biaux meih paaiv nyei gong, daaux nzuonx bun yie mbuo zipv Ziouv paaiv nyei gong daaih ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, ih hnoi daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yiem Yonaa mv buonv sou naaiv oc, bun cing gorngv taux gorngv se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac nor, mbuo duqv Ziouv nyei fuqv. Se gorngv mbuo mv muangx Ziouv nyei waac naaic, mbuo zuqc mborqv njaaux. Mbuo buatc taux jang yie doqc wuov mengh gorngv ninh muangx Ziouv nyei waac mingh zunh kuv fienx nor duqv longx mi'aqv. Mv muangx daaih oc, ninh zuqc buangh zuqc ziex nyungc wuom-laangc, ziex nyungc koiv nyei jauv, bun mbuo mangc taux ziex nyungc hoic nyei sic. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux Tin-Hungh ninh biux mengh taux, mv buonv sou yaac biux mengh taux gorngv Tin-Hungh naaic ninh hnamv. Ninh mv daan hnamv jienv Yiutai Mienh, ninh hnamv lungh ndiev mienh. Ninh paaiv ninh nyei gong-mienh oc mingh Ni^naa^we. Ni^naa^we nyei deic-bung naaic ih zanc mbuo hiuv duqv oc, Iraq. Mosul, Iraq wuov, mbuo buatc taux ih zanc mbuo hiuv duqv nyei mv norm guoqv hnangv nor, ih zanc naaiv benx norm domh heiv sic nyei guoqv bun mbuo mangc taux. Ninh gorngv mingh paaiv ninh mingh naaic heuc ninh mingh zunh kuv fienx. Mbuo buatc cing nyei oc, ninh buatc naaiv naaic mbuo buatc taux mv daan hnangv, se gorngv pou-tong nyei mienh naaic nor, mv buonv sou, Yonaa mv buonv sou naaiv gorngv taux haaix nyungc nor, maaih mienh camv gorngv taux haaix nyungc, mbuo gorngv taux domh mbiauz. Zien mv zeiz oc, mv buonv sou naaiv gorngv taux domh mbiauz biei nzunc, mv baac gorngv taux Tin-Hungh oc, 38 nzunc. Mv buonv sou naaiv gorngv taux Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei korv-lienh, Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv. Yonaa naaic benx yietc dauh douc waac mienh. M'daaih ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Tin-Hungh paaiv mbuo daaih zoux ninh douc waac mienh. M'daaih Tin-Hungh paaiv yie nor, yie naaiv jiu-baang zoux douc waac mienh. Tin-Hungh paaiv mbuo zoux douc waac mienh yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo laangz zong doic, hnangv nor yiem mbuo gong doic. Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh. Mv baac mbuo jangx jienv oc, I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo benx i guanh mienh oc, ninh bun nqoi benx i guanh. Maaih guanh heuc baqv bung oc, baqv bung benx I^saa^laa^en, naamh bung benx Yu^ndaa Fingx. Doix zuqc norm ziangh hoc naaic ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo benx, ninh mbuo butv zoih haic, ninh mbuo mv cau fiem taux ga'hlen nyei mienh. Oc, ga'hlen nyei mienh mv gunv ninh mbuo ndortv deic nyuoqc fai oc, ninh mv sienx Tin-Hungh mv baac ninh mv cau fiem taux naaic hnangv nor. Doix zuqc norm ziangh hoc naaic ninh mbuo hnangv nor nyei. Weic naaiv Tin-Hungh oc paaiv ninh mingh zunh kuv fienx mbuox ninh mbuo nyei win-wangv oc. Ni^naa^we naaic benx ninh mbuo nyei win-wangv nyei mienh, heuc ninh mingh nor oc, ninh hnangv nor zoux oc, ninh biaux dongh Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong. M'dangv mbuo nor, mbuo maaih qangx oc, Tin-Hungh paaiv mbuo mingh zoux ninh gong. Se gorngv mbuo nyei maengc nor, mbuo mv haih zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh mv baac oc, mbuo gorngv mbuo naaic haih mingh daux gaux weic mienh, mbuo haih mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih, yiem meih sienx Tin-Hungh daaih, taux meih nzuonx seix oc, meih zuqc gorngv mengh meih hnangv nor ziangh meih nyei maengc, meih hnangv nor zoux weic Tin-Hungh. Mbuo mv haih gorngv sortv jienv Tin-Hungh nza'hmien naaic gorngv, yiem yie sienx Tin-Hungh daaih caux yie nzuonx seix naaic, yie nyei nzuih naaic yie mv gorngv jiex mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx. Meih mv haih maaih dorngx gorngv nyei. Yiem mbuo deic-bung gauh fatv hungh hec jiex niouv jienv cie mingh mbuox mienh hnangv, zungv zuqc yangh zaux. Hungh hec gorngv bun mbuo, Tin-Hungh paaiv mbuo naaic mouz laanh mienh lorqc, mbuo haih biaux ninh paaiv mbuo nyei gong, fai mbuo haih zipv ninh paaiv nyei gong. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mv daan hnangv, bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc ih hnoi oc, mbuo yaac haih ginv nyei, dongh Tin-Hungh paaiv mbuo nyei zoux nyei. Da'yietv nyungc mbuo oix mangc taux Tin-Hungh paaiv Yonaa zoux nyei gong haaix nyungc, liuz Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong se haaix nyungc ih hnoi naaic hnangv nor. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc nyei oc, mbuo buatc cing nyei paaiv oc, paaiv wuov dauh naaic Tin-Hungh. Nzunc nzunc paaiv naaic, yiem naaiv jiu-baang naaiv gorngv heuc mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx naaic, mv zeiz yie paaiv oc, mv zeiz yie gorngv oc. Naaic Tin-Hungh paaiv. M'daaih hnangv Tin-Hungh paaiv nor, mbuo buatc maaih hnoi Ziouv mbuox Aa^mi^tai nyei dorn, Yonaa. Yonaa Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc oc, maaih hnoi haaix dauh mbuox? Ziouv mbuox. Ziouv mengh nyei paaiv ninh mingh zunh kuv fienx. M'daaih hnangv Ziouv mengh nyei oc, paaiv mbuo mouz laanh mienh zunh kuv fienx, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Ziouv paaiv Yonaa mingh zoux haaix nyungc oc? Mingh zunh kuv fienx. Meih mingh mbuox wuov norm zingh, Ni^naa^we, mbuox wuov deix mienh ninh mbuo baamz zuiz camv haic. Yie hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Yonaa Sou da'yietv zaang da'nyeic yiemc. Ni^naa^we Mienh naaic zoux waaic sic, m'daaih hnangv doix-doix mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo daaih zoux waaic sic. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc zoux kuv sic, zoux dang zoux nzauv. Ni^naa^we, ninh gorngv Ni^naa^we naaic, Mosul, Iraq, ih zanc zorqv mbuo hiuv duqv taux norm deic-bung nor, norm deic-bung ih zanc daaih zoux waaic sic fih hnangv nyei. M'daaih hnangv mbuo ih gitv lungh ndiev nor, mbuo mangc Yonaa Sou da'faam zaang da'betv yiemc, Naa^hum Sou da'nyeic zaang 11 yiemc, mbuo buatc taux da'faam zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc. Ni^naa^we norm mungv naaic, mbuo hiuv duqv haaix dauh jiez gorn nyei oc? Zinh ndaangc naaic Lotv, mbuo buatc mv dauh janx heuc Lotv ceix jiez daaih. Nimlotv naaic se benx Kutv nyei dorn, Kutv naaic se Ham nyei dorn, Ham naaic zoux Noyaa nyei dorn. Mbuo buatc Noyaa wuom yiemx lungh ndiev oc, zengc buo dauh dorn. Ninh maaih dauh ninh nyei fun ceix norm Ni^naa^we, Iraq naaiv oc. Ih zanc naaic mbuo buatc taux norm deic-bung naaic. Ih zanc mbuo maaih deix mbuo nyei fu'jueiv mborqv jaax, mbuo gorngv mbuo mingh taux Iraq deic-bung nor, Mosul, Iraq nor, mbuo gorngv taux oc. Ih zanc norm mungv naaic ih zanc benx domh waaic nyei mienh oc, Janx nqorngv-beu mienh buang hmien nyei mienh oc, ninh mbuo mingh naaic daix oc, camv gorngv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo biaux nzengc naaic. Mbuo haaix zanc haiz taux gorngv taux norm deic-bung, ih zanc naaic dongh naaiv oc, Tin-Hungh paaiv ninh mingh norm dorngx zunh kuv fienx, mingh norm dorngx deic-bung oc. Yiem Da'nyeic Hungh Douh Sou 14 zaang 25 yiemc oc, Ging-Sou ninh gorngv Yonaa ninh mingh taux norm dorngx, ninh gorngv I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh longc ninh nyei bou oc, se yiem Gatc^he^fe nyei douc waac mienh mingh Aa^mi^tai nyei dorn, Yonaa, gorngv waac. Yiem Ni^naa^we mingh taux Gatc^e^fe naaiv oc, 500 mai nyei jauv. Hnangv zinh ndaangc ninh mbuo yangh zaux nor, mingh yietc hlaax nyieqc cingx daaih taux. 500 mai naaic mbuo niouv cie naaiv fatv nyei oc, mv baac mbuo yangh zaux naaic yietc hlaax nyieqc yiem wuov gitv lungh ndiev naaic cingx daaih taux. Tin-Hungh paaiv ninh hnangv nor mingh. Ninh mv oix mingh oc, weic zuqc naaic benx ninh mbuo win-wangv, benx waaic nyei mienh, benx orqv nyei mienh mingh zunh kuv fienx oc, hnangv haengh douh mingh zunh oc, mv oix mingh. Hnangv nor biaux oc, yie biaux mingh go jiex leih Tin-Hungh go jiex nyei dorngx. Yonaa mv buonv sou naaiv benx jangx-hoc bun taux mbuo oc. Tin-Hungh lengc jeiv nyei ginv I^saa^laa^en Mienh daaih weic bun mbuo liouc fuqv oc. M'dangv Tin-Hungh ih zanc ginv mbuo jiu-baang mienh daaih bun mbuo jiu-baang liouc fuqv. Zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac naaic Tin-Hungh ginv yietc fingx mienh daaih heuc I^saa^laa^en Mienh oc. I^saa^laa^en Mienh naaiv ninh mbuo nyei gong naaic liouc Tin-Hungh nyei fuqv, mienh mv buatc taux Tin-Hungh oc. Mv baac ninh mbuo buatc taux mv fingx mienh nor, ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv. M'daaih ih zanc nor, mienh mv buatc taux Tin-Hungh oc, ninh mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo buatc taux jiu-baang oc, buatc taux Tin-Hungh nyei sin oc, liuz buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv. Naaic hnangv nor nyei. Yiem Tin Deic Douh 12 zaang da'yietv yiemc taux da'faam yiemc ninh gorngv, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie oix ceix fuqv bun meih mbuo, bun meih mbuo yietc fingx hlo nyei mienh. Yie oix bun meih mbuo maaih mengh hoc, ninh gorngv, yaac haih bun mienh duqv fuqv. Tin-Hungh mbuox Apc^laa^ham oc, Yie oix ceix mbuo nyei fingx oc, I^saa^laa^en nyei fingx, bun mienh haih duqv fuqv. Hnangv ih zanc hnangv yie gorngv nor, ih zanc lungh ndiev naaic Tin-Hungh ninh ginv jiu-baang oc, zinh ndaangc ninh ginv I^saa^laa^en Mienh fingx. Mv baac Yesu liepc jiu-baang daaih bun mbuo benx liouc fuqv oc, liouc Tin-Hungh fuqv nyei, bun mienh buatc taux sienx Tin-Hungh mienh haih buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv, haih liouc Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mienh. Tin-Hungh heuc jiu-baang oc, mbuox mienh taux kuv fienx, taux Ziouv nyei fuqv oc, weic zuqc Tin-Hungh liouc fuqv bun taux mbuo. Mbuo zuqc mbuox mienh hnangv naaiv duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Zipv Tin-Hungh fuqv, zipv njoux en, zipv Yesu Giduc zoux Ziouv oc. Hnangv nor, doix-doix gitv-gitv lungh ndiev Tin-Hungh paaiv oc, duqv zipv nyei mienh, duqv zipv fuqv nyei mienh mingh mbuox mienh hnangv haaix nor zipv fuqv. Naaiv gengh jienv nyei mbuo nyei maengc nyei, doix-doix naaic hnangv nor Tin-Hungh paaiv nyei, mbuox mienh camv hnangv haaix nor sienx kaux Yesu. Ih zanc mbuo nyei gong naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuqc mbuox mienh hnangv haaix nor sienx kaux Yesu. Yiem Siang-Ngaengc Waac oc, maaih biaa yiemc Ging-Sou. Maaih biaa yiemc Ging-Sou yiem Siang-Ngaengc Waac funx benx domh paaiv. Naaiv Tin-Hungh paaiv mbuo oc. Hnangv Tin-Hungh paaiv ninh nyei sai-gorx mbuo, paaiv ninh gong-zoh mbuo, naaiv janx nyei waac heuc the Great Commission. Mv deix biaa yiemc domh paaiv naaiv bun zoux Yesu nyei sai-gorx nyei mienh, bun ih jaax hnoi jiu-baang nyei mienh. Naaiv se Yesu ganh paaiv oc. Nzunc nzunc gorngv Yesu gorngv, Yesu gorngv oc. Matv^tai Sou 28 zaang 18 yiemc mingh taux 20 yiemc, Yesu gorngv, Meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn, Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo mbuox mienh zoux sai-gorx naaic, sienx Yesu naaic kotv jiez gorn hnangv zoux sai-gorx. Sienx Yesu oc, ei nzengc nyungc-nyungc dongh Tin-Hungh njaaux mbuo nyei benx sai-gorx naaic hnangv nor oc. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv sienx Yesu naaic, dongh ninh mbuo gorngv deix waac mienh dorh jienv ninh mbuo sienx liuz naaic, naaic benx sienx Yesu mi'aqv. Naaic kotv benx jiez gorn. Da'hnangv Ging-Sou gorngv mingh mbuox mienh oc, njaaux maanc fingx mienh zoux Yesu sai-gorx. Liuz mbuo, ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo ziouc wuom nyei leiz liuz oc, oix zuqc njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Maaih mienh gorngv Ging-Sou naaic maiv maaih dauh haih ei hnangv, maiv maaih dauh haih gan hnangv naaic. Mbuo buatc oc, meih ei Tin-Hungh waac yietc mouh setv fai meih mv ei hnangv oc. Tin-Hungh nyei waac ninh gorngv jienv mengh heuc mbuo gorngv oix zuqc ei nzengc ninh mbuo mbuox mbuo nyei. Da'nyeic yiemc paaiv oc, domh paaiv, Maako Sou 16 zaang 15 yiemc, Yesu mbuox sai-gorx mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox maanc mienh. Naaic da'nyeic yiemc domh paaiv oc. Da'faam yiemc domh paaiv yiem Lugaa Sou 24 zaang 24 yiemc mingh taux 49 yiemc, Yesu gorngv, Oix zuqc dengv yie nyei mbuox mingh zunh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, ziouc duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Sienx Yesu nyei mienh naaic goiv hnyouv guangc zuiz, duqv Tin-Hungh guangc zuiz oc. Oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiez gorn zunh cuotv gormx maanc guoqv maanc fingx. Jiez gorn yiem mbuo nyei jiu-baang oc, yiem naaiv Redding zunh gormx lungh ndiev naaic hnangv nor nyei. Buo yiemc oc, ninh gorngv taux naaiv da'feix yiemc, yiem Yo^han Sou 20 zaang 21 yiemc gorngv, Yesu aengx gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Yie nyei Die hnangv haaix paaiv yie mingh, yie yaac hnangv wuov nor paaiv meih mbuo mingh. Naaiv hnangv nor, domh paaiv naaic hnangv nor. Zaangc Diex paaiv ninh daaih njiec baamh gen daaih njoux mbuo. Mbuo duqv njoux nyei mienh, Yesu paaiv mbuo mingh mbuox mienh hnangv nor haih duqv njoux. Liuz nqa'haav laai wuov yiemc oc, domh paaiv yiem Gong-Zoh sou da'yietv zaang da'betv yiemc, Yesu gorngv, Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem jienv meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Hnangv zinh ndaangc Ziouv paaiv Yonaa oc mingh Ni^naa^we, mingh Ni^naa^we oc, mv baac ninh mv mingh. Mbuo ni oc, Tin-Hungh paaiv mbuo maaih biaa yiemc Ging-Sou benx domh paaiv, heuc mbuo mingh njaaux mienh, mbuox ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, njaaux ninh mbuo ei nzengc Tin-Hungh nyei waac, heuc Tin-Hungh hnangv nor paaiv mbuo, Tin-Hungh hnangv nor paaiv Yesu daaih, ninh hnangv nor paaiv mbuo mingh. Mbuo zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx. Maaih deix mienh nyei lungh ndiev naaic mv go ndongc haaix oc, mbuo mv haih mingh go ndongc haaix, yiem mbuo nyei laangz zong, yiem mbuo nyei saengv, maaih deix lungh ndiev naaic hnangv nor. Mv baac maaih deix gengh mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx. Mv baac naaiv Tin-Hungh paaiv taux mouz laanh mienh, biaa yiemc Ging-Sou, mv maaih yietc nyungc paaiv oc, gorngv buonv-buonv sou yiem kuv fienx oc, yiem Matv^tai, Maako, Lugaa, Yo^han, Gong-Zoh, biaa buonv zungv yietc buonv maaih yietc nzunc paaiv heuc mbuo mingh zunh kuv fienx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, naaiv naaic mv zeiz gorngv mbuo oix zoux yaac duqv, mv zoux yaac duqv nyei, mv zeiz. Naaiv naaic benx mbuo nyei paaiv, domh paaiv oc, jiez gorn yiem mbuo nyei maengc naaic. Hnangv yie gorngv oc, mbuo nyei maengc naaic mbuo mv haih gorngv mbuox Tin-Hungh, mbuo buangh zuqc Tin-Hungh naaic, haaix nyungc aac, yie mv haih zoux weic meih lorqc. Mv baac Yesu gorngv, yie paaiv meih mingh mbuox mienh taux kuv fienx ni, meih mingh aqv. Maaih deix gorngv yie mingh taux mv haih gorngv oc, mingh taux mbuox ninh mbuo daaih muangx kuv fienx, mingh taux gorngv taux meih zingh ginx. Zien-zien nor mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc zunh jienv kuv fienx nyei. Mbuo nyei maengc naaic hnoi-hnoi zunh kuv fienx. Mv baac maaih qangx maaih ziangh hoc maaih qiex nyei ziangh hoc naaic mbuo longc mbuo nzuih zunh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Maaih camv nyei mbuo nyei maengc daaih zunh ziangx mi'aqv. Mv baac mbuo nyei nzuih yaac qiemx zuqc zunh nyei maaih qangx ziangh hoc naaic. Weic naaiv gengh jienv haic bun mbuo oc. Naaiv naaic benx yietc nyungc hatc nyei waac dongh mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Mv zeiz gorngv mbuo oix zoux duqv mv zoux duqv, oix mbuox mienh mbuox mv mbuox, mbuox nyei. Mbuo mbuox liuz mienh, mienh mv sienx, mienh mv muangx naaic, mv zeiz mbuo nyei gong oc. Mv baac mbuo nyei gong oix zuqc mingh mbuox. Naaiv ninh heuc ninh paaiv nyei gong hnangv nor, mingh mbuox mienh, mingh njaaux mienh, mingh kuinx mienh, mbuox ninh mbuo gorngv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo nyei gong oc, mienh sienx mv sienx naaic Singx Lingh nyei gong. Naaic hnangv nor nyei. Mbuo zoux mbuo nyei buonc gong liuz, wuov deix buonc gong dongh haaix nyungc haih zoux nyungc, Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv. Mbuo naaic mv haih goiv mienh nyei hnyouv oc, mbuo yaac mv haih yienc mienh nyei hnyouv, mbuo yaac mv haih heuc mienh gorngv oc, mv gunv mbuo ndongc haaix oix ken jienv mbuo sienx Tin-Hungh ndongc naaiv longx oc, duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx Tin-Hungh daaih naaic, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac naaic, mbuo nyei maengc hnangv nor ziangh ndongc naaiv longx naaic, ndongc naaiv mv baac mbuo mv haih cuotv liuz Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mienh nyei hnyouv bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mv zeiz mbuo nyei qaqv, mv zeiz mbuo nyei hatc maaz, mv baac Singx Lingh ganh zoux nyei gong. Weic naaiv jienv nyei oc, jiez gorn yiem mbuo ganh nyei laangz, mbuo zuqc mingh gormx lungh ndiev. Hnangv yie gorngv oc, maaih deix mienh oc, yiem mbuo nyei laangz naaiv mbuo oix bun mienh hiuv duqv gorngv, mv maaih yietc buonc mienh gorngv mv maaih jiex norm jiu-baang sienx Yesu mienh daaih taux mbuox yie mbuo taux kuv fienx. Mbuo mv zeiz mingh taux gorngv, Ei, zeiv dongh naaiv mv duqv mienh, mv zeiz oc. Yie mbuo oix mbuo daaih muangx kuv fienx. Kuv fienx naaic haaix nyungc oc? Kuv fienx Yesu doz benx dauh baamh mienh daic weic mbuo. Mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo sai qiemx zuqc njoux Ziouv. Yesu Giduc zoux njoux Ziouv, mv daaih gorngv ninh njoux Ziouv, ninh bun njoux en mbuo. Mbuo zungv maaih qangx gorngv deix kuv fienx mbuox ninh mbuo oc. Ziangh hoc nangv nyei, yie gorngv naaic oc, yietc buon zungv maaih oc. Deix baav ninh zungv oix koi gaengh bun mbuo bieqc, mv baac yietc buon naaic mbuo haih gorngv cuotv deix waac nyei mbuox ninh mbuo, liuz bun ninh mbuo haih jangx taux naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, mbuo buatc Tin-Hungh paaiv Yonaa mingh, mv baac Yonaa hnangv nor zoux. Tin-Hungh paaiv mbuo mingh oc, mv baac mbuo hnangv nor zoux. Ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac oc, ninh mv muangx Tin-Hungh paaiv nyei gong. Ih hnoi mbuo hoc dauh hnangv nor, mbuo biaux Tin-Hungh paaiv nyei gong. Yonaa Sou da'yietv zaang da'faam yiemc ninh gorngv, Yonaa mv muangx Tin-Hungh waac. Ninh gorngv, mv baac Yonaa biaux Ziouv. Yonaa biaux Ziouv, ninh cuotv jauv hungx jienv Taasitv Zingh mingh, mingh taux Yapv^faa Mungv, buatc poux nzangv oix mingh Taasitv Zingh. Yonaa ziouc cuotv nzangv zinh bieqc nzangv mingh aqv. Ninh hnamv daaih oc, ninh gorngv biaux mingh Taasitv Zingh nor, leih ndutv Ziouv. Yonaa Sou da'yietv zaang da'faam yiemc, mbuo haih biaux duqv ndutv Ziouv nyei fai? Biaux maiv ndutv oc. Ndaawitv Hungh Diex gorngv, Yie oix mingh taux haaix ndau haih biaux duqv ndutv Ziouv? Mingh taux lungh gorqv Ziouv yiem wuov, weic zuqc Ziouv yiem norm dorngx oc. Hnangv naaic mbuo hnangv naaic biaux duqv ndutv oc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, Taasitv naaic beiv taux go jiex nyei dorngx leih I^saa^laa^en Mienh oc. Naaiv naaic mbuo gorngv ziqc lungh ziqc koiv duqv jiemc lungh wuov norm dorngx aqv. Ninh Taasitv norm mungv naaic jiemc lungh aqv. Yie mingh biaux jiemc dorngx aqv, liuz bun Tin-Hungh lorz mv buatc yie nor. Ninh mv oix zoux Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei gong. Mingh wuov yietc hlaax nyieqc nyei gong naaic mv oix mingh. Yie oix biaux go go nyei mingh Tin-Hungh. Liuz naaic Tin-Hungh lorz mv buatc yie nor. Yonaa ninh oix biaux mingh go jiex nyei dorngx, mv gunv gorngv ninh hiuv duqv ninh mv haih biaux mv ndutv Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv lorqc, Singx Nzung Sou oc, Ndaawitv ninh gorngv oc, Singx Nzung Sou 139 zaang da'cietv yiemc taux 12, Ndaawitv ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Ninh gorngv mbuo hnangv naaiv haih biaux duqv ndutv oc. Tin-Hungh yiem norm dorngx, weic zuqc Tin-Hungh yiem norm dorngx. Maiv gunv mingh biaux taux haaix, biaux mv ndutv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Corc Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong, mbuo biaux taux ndau biaux mv haih ndutv oc. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo biaux taux ndau ndutv mi'aqv, mv zeiz. Mbuo nyei maengc naaiv mv gunv mbuo mingh taux ndau biaux taux ndau mv ndutv dongh mbuo nyei sic, dongh Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong. Weic naaiv oc, Tin-Hungh ninh paaiv Yonaa heuc ninh mingh oc, mbuox mienh, mbuox ninh nyei win-wangv mbuo daaih sienx kaux Tin-Hungh. Ni^naa^we oc, Atc^saa^lie Deic-Bung nor, norm mungv naaiv hnangv gorngv nor biux mengh taux naaic, ninh zoux nyei sic naaic hnangv nor. Tin-Hungh heuc ninh mingh, ninh mv mingh nor, ninh zoux nyei sic naaic juoqc setv naaic, Janx nyei waac gorngv bun mbuo mangc taux ninh zoux nyei sic naaic bun cing gorngv ninh mv cau fiem taux mv deix mienh. Mv deix mienh sueih binc nor naaic nyei win-wangv, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, oix ndortv deic nyuoqc sueih binc ninh mbuo ndortv. Yie mv gunv taux ninh mbuo, ninh daaih mv mingh mbuox ninh mbuo. Da'yietv nyungc ninh zoux naaic bun ninh mv cau fiem. Da'nyeic nyungc ninh mv kuonx hnyouv taux mv deix mienh nyei lingh wuonh nyei jauv. Mienh mv muangx Tin-Hungh baac, ninh mbuo ndortv deic nyuoqc baac, zoux waaic baac, sueih binc naaiv, yie mv gunv taux ninh mbuo maengc, mv gunv taux ninh mbuo lingh wuonh, yie cingx daaih mv mbuox ninh mbuo. Mbuo mv mingh mbuox, Tin-Hungh paaiv mbuo mingh mbuox ninh taux kuv fienx, mv gunv ninh zipv fai mv zipv fai oc, naaic mv zeiz mbuo gong. Mv baac corc mbuo mv mingh mbuox naaic bun cing gorngv mbuo mv cau fiem taux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv, mbuo mv kuonx hnyouv taux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv. Ninh mbuo daic baac mbuo mv gunv oc, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Mv gunv gorngv Tin-Hungh mietc ninh mbuo baac, eix leiz naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo mv mbuox ninh mbuo oc, goiv hnyouv naaic, mv bun qangx ninh mbuo goiv hnyouv naaic, ninh mbuo hnangv naaiv maaih qangx goiv hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv naaic mbuo mv cau fiem fai oc. Naaiv naaic jienv nyei, mbuo mingh naaic Baulo gorngv weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv oc, donv yie kuinx yie mingh. Mbuo jangx jienv mbuo mingh mienh, mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv naaic, mbuo hnangv nor, mbuo gengh hnamv ninh mbuo daaih mbuo se daaih gorngv hnangv, weic mbuo nyei hnamv bun ninh mbuo gauh camv jiex mbuo gamh nziex ninh mbuo oc. Zeiz hnangv. Weic mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh naaic, oix zuqc gauh camv jiex mbuo nyei hnamv bun taux nyungc-nyungc se daaih zoux ninh sai-gorx. Weic zuqc Yesu gorngv haaix dauh hnamv ninh diex maac, ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo fu'jueiv gauh camv Tin-Hungh oc, mv haih benx Yesu sai-gorx. Weic naaiv Yesu gorngv eix leiz naaic, mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh naaic, oix zuqc gauh camv jiex mbuo nyei hnamv bun nyungc-nyungc. Mbuo nyei gamh nziex bun Tin-Hungh naaic oc, mbuo nyei gamh nziex bun Tin-Hungh naaic, oix zuqc gauh camv jiex nyungc-nyungc dongh mbuo gamh nziex nyei. Liuz zoux dongh mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, mbuo mv gamh nziex nyungc. Mv gamh nziex mienh daanh mbuo, mv gamh nziex mienh hoic mbuo, mv gamh nziex mienh zoux haaix nyungc bun mbuo. Hnangv Baulo ninh gorngv, yie ziangh se weic Tin-Hungh ziangh, yie daic zungv gauh longx. Mbuo nyei hnamv oix zuqc bun Tin-Hungh oix zuqc hnangv nor gauh camv jiex nyungc-nyungc oc. Liuz mbuo nyei gamh nziex bun Tin-Hungh oix zuqc gamh nziex jiex nyungc-nyungc nzengc. Benx Yesu sai-gorx mienh hnangv nor, mv baac mbuo buatc Yonaa ninh hnangv nor zoux oc. Ninh zoux nyei sic ninh bun cing gorngv, yie mv gunv taux mbuo ndortv deic nyuoqc baac. Maaih deix mienh mbuo zueiz jienv naaiv mbuo mv gorngv taux naaic lorqc. Mv baac mbuo zoux nyei sic nor, se gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx, mv baac mbuo mv oix zoux, mbuo muoz-doic, mbuo hmuangv doic, mbuo fu'jueiv, mbuo zungv mv mbuox yietc joux waac ninh mbuo oc. Yie hnamv zaaic dongh haaix dauh hiuv duqv mbuo nyei mienh, liuz ninh mbuo mingh ndortv deic nyuoqc oc, buangh Tin-Hungh ndortv deic nyuoqc, caux jienv mbuo buangh liuz duqv ninh tin-dorngh, mbuo haih gorngv mengh gorngv, yie hiuv duqv ninh mbuo, yie nziaauc zuoqc gorx, yie hiuv duqv ninh mbuo, mv baac yie nzauh ninh mbuo mv oix heiv, yie nzauh ninh mbuo qiex jiez, yie nzauh ninh mbuo mv oix zoux nyei doic, nzauh ninh mbuo mv gunv ninh mbuo nzauh haaix nyungc baac, liuz nzauh ninh mbuo daanh yie fai haaix nyungc fai oc, liuz yie zanc mv gorngv mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Mv baac se gorngv ninh mbuo mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx nor, meih haih gorngv oc, yie mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo ganh mv muangx. Ninh mbuo ganh mv ginv, ninh mbuo maiv dorngx guaix haaix dauh. Naaiv hnangv nor yaac Yonaa mv muangx Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei fiem-fingx dorngx. Se gorngv mbuo mv ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei gong zoux naaic, mbuo nyei juoqc setv, mbuo nyei fiem-fingx dorngc, mbuo nyei attitude dorngx. Naaiv hnangv nor, mbuo dorngc Tin-Hungh nyei attitude naaic, mbuo mv daan gorngv mbuo nyei attitude dorngc, mbuo nyei fiem-fingx dorngc, mbuo hnamv nyei jauv dorngc, mbuo bieqc hnyouv nyei jauv dorngc, mbuo hnamv dorngc liuz taux Tin-Hungh nyei eix liuz, mbuo bieqc hnyouv dorngc Tin-Hungh nyei eix liuz, bieqc hnyouv dorngc Tin-Hungh waac liuz, mbuo yaac zoux dorngc Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor bun mbuo mangc cing nyei, weic haaix nyungc oc, Ziouv heuc ninh mingh zoux douc waac mienh. Tin-Hungh heuc ninh zoux douc waac mienh weic zuqc ninh douc kuv fienx nyei mienh. Ndaangc Tin-Hungh heuc yie zoux douc waac mienh, douc kuv fienx bun mbuo oc. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei waac mengh nyei mv douc, hnangv naaic benx douc waac mienh. Tin-Hungh paaiv mbuo mingh zoux ninh douc waac mienh oc. Mouz laanh mienh, Ging-Sou ninh gorngv ninh paaiv mbuo, biaa yiemc Ging-Sou jangx mbuo doqc taux oc, paaiv mbuo mingh zoux mbuox mienh taux kuv fienx. Hnangv nor mbuo mv mingh douc oc. Hnangv haaix nor? Naaiv jienv nyei aqv, mbuo buatc taux mbuo haih ginv nyei, ginv muangx Tin-Hungh oc. Naaiv ninh hnamv dorngc, ninh zoux dorngc. Mv baac Tin-Hungh oc, mv daan gorngv ninh bieqc hnyouv dorngc, Tin-Hungh hnamv mbuo gaux aqv, mbuo duqv njoux gaux fai oc? Mv zeiz. Ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh laaic gorngv Tin-Hungh njoux yie mbuo daaih gaux aqv, ga'nyiec mienh ndortv deic nyuoqc baac, mv zeiz oc. Mbuo duqv njoux baac mienh ndortv deic nyuoqc sueih binc aqv, mv zeiz. Zien-zien oc, mbuo zuqc cau fiem taux Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Mv zeiz hnamv mbuo Iu-Mienh hnangv, mv zeiz hnamv mbuo ganh nyei mv fingx mienh nyei naaiv hnangv. Mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo daaih mv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Nor mbuo mv bun qangx ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo naaiv hiuv duqv. Biaux oc, mbuo buatc biaux mv ei Ziouv paaiv nyei jaax-zinh naaic gengh hiev haic. Yonaa mbuo buatc oc, ninh zuqc siouc kouv camv gorx, biaux mv muangx Tin-Hungh waac naaic, ninh nyei gong-zinh naaic kouv haic. Maaih ziex dauh yie buangh zuqc nyei mienh oc, ninh mbuo nzuonx seix ninh mbuo aav lamh daic oc, ninh mbuo gorngv feix duqv zinh ndaangc, feix duqv zinh ndaangc, feix duqv zinh ndaangc. Tin-Hungh heuc yie zoux nyei gong yie zoux se oc, ih zanc yie biaux yie piatv. Naaiv nor se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv daan gorngv hoic zuqc mbuo ganh, hoic zuqc ga'hlen nyei mienh dongh mbuo biaux nyei dorngx oc. Mbuo jangx duqv nyei haah? Mbuo buatc ninh hnangv nor zoux oc. Ninh gorngv, yie cuotv taux norm dorngx buatc norm nzangv nyei naaiv, yie bieqc jienv norm nzangv oc, maaiz jienv zinh bieqc norm nzangv biaux go go mingh taux Tin-Hungh, mingh taux domh koiv mbu'ndongx oc. Mbuo buatc taux hnangv nor zoux, maaih domh sic nyei naaiv cuotv daaih oc. Mbuo horpc zuqc bun oc, ninh nyei gong naaic horpc zuqc bun mienh taaih Tin-Hungh, bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh daaux nzuonx oc, ninh zoux nyei sic. Mbuo buatc oc, yiem wuov nzangv oc, wuov deix mienh ki taux Tin-Hungh, meih zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh ndongc naaic go? Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc oc, mienh zoux hoic. Mv zeiz gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh hoic zuqc mienh oc. Maaih deix laaic duqv gorngv yie mv zoux mv hoic zuqc yie ganh duqv mi'aqv oc. Yie mv muangx Tin-Hungh paaiv nyei waac hoic zuqc yie ganh mv zeiz, hoic zuqc mienh. Apc^laa^ham oc, ninh mv muangx waac, ninh gorngv-baeqc, ninh gorngv naaiv se nyei muoz, mv zeiz nyei auv oc, hoic wuov dauh hungh. Mbuo buatc oc, Aa^gan oc, ninh zoux zaqc oc, ninh heuc mv duqv zorqv yietc nyungc, ninh zorqv zoux zaqc, zorqv ga'naaiv bingx jienv ninh liuh oc, hoic ninh mbuo fingx mienh, hoic ninh mbuo biauv mienh zuqc mietc nzengc. Yonaa mbuo buatc oc, weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh paaiv ninh mingh zoux nyei gong, ninh biaux Tin-Hungh, liuz ninh zuqc siouc kouv weic ninh zoux nyei hoic yietc zungv nzangv nyei mienh, hoic yietc zungv saeng-eix nyei mienh. Mbuo buatc duqv cing nyei yiem Yonaa Sou da'yietv zaang da'feix yiemc. Yonaa mv muangx Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac mv guangc ninh oc. Mbuo buatc taux mv muangx Tin-Hungh benx Tin-Hungh naamh nyouz naaic, Tin-Hungh mv guangc oc. Tin-Hungh mborqv njaaux ninh. Mbuo buatc taux ninh gorngv, yie mv gunv oc, mienh daic baac yiem Ni^naa^we naaic, ninh mbuo daic ndortv deic nyuoqc baac yie mv gunv. Bieqc nzangv mingh oc, yie mv gunv daic aqv. Norm ziangh hoc naaiv ninh daic ninh mv gunv aac. Norm hoc naaiv mbuo mangc taux se gorngv mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo daic mbuo mv gunv oc. Ninh bueix jienv nzangv oc, mienh zungv daic oc, njiemv njiemv nyei, njunh njunh nyei bienh ga'naaiv guangc oc, nzauh gorx mv baac ninh mv gunv taux nyungc, ninh bueix jienv nzangv gu'nyuoz. Ninh gorngv ninh daic baac, mbuo buatc duqv cing nyei, ninh gorngv, Zoi yie ndortv ndoqv duqv mi'aqv, zoi yie zorqv koiv daic duqv, yie daic baac, yie daic liuz mbuo sung mi'aqv. Yie mv gunv taux haaix nyungc. Ninh mv gunv taux oix nyiemc fai oix zuqc goiv fai haaix nyungc, ninh mv gunv oc. Ninh gorngv, Zoi yie ndortv koiv daic duqv mi'aqv. Ninh oix daic nyei, ninh mv gunv oc, ninh mv muangx. Naaiv naaic ninh ginv nyei jauv naaic ninh ginv laengz daic, mv zeiz ginv oc mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mv muangx Ziouv nyei waac hnangv naaic oc. Mbuo buatc Yonaa naaic, mbuo buatc taux ninh ziouc mv gunv, ninh mv gunv taux yietc nyungc aqv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac naaic, mbuo mv gunv taux haaix nyungc. Liemh daic ninh zungv mv gunv taux. Ninh njormh ninh mv gunv taux ga'hlen nyei mienh, nzangv ndongc haaix baac ninh mv gunv taux. Weic naaiv nor gorngv, ninh mbuo gorngv taux mbuo waac nzangv nyei mienh oc, ninh mbuo gorqv-mienh ganh, you know, heuc gorqv-mienh zienh. Zoux gorngv nzangv maaih daaih bienh nzengc ga'naaiv cuotv mv baac nzangv maaih daaih haih mbienv haih mbaaix oc, ninh mbuo heuc ninh mbuo zienh, ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh oc. Horpc zuqc nor ninh zungv maaih qangx mbuox ninh mbuo taux Ziouv, mv baac ninh mv maaih qangx oc, weic zuqc ninh leih go Ziouv, ninh biaux Ziouv daaih, ninh mv maaih qangx mbuox mienh taux Ziouv. Ninh bueix jienv ninh mbuo heuc ninh mbuo zienh, heuc ninh mbuo zienh aeqv, mv maaih haaix nyungc zienh tengx aqv, weic zuqc ninh mbuo zienh oc mv haih tengx yietc nyungc ninh mbuo. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo heuc ninh jiez sin daaih, ninh gorngv, Ei, zoux haaix nyungc meih hnangv nor bueix jienv yie mbuo daic nzengc loh, meih corc hnangv nor mv gunv goux. Liuz ninh mbuo naaic gaax ninh, Meih haaix nyungc mienh, meih yiem haaix ndau daaih, meih gorngv daaih bueix jienv hnangv? Gorngv mingh gorngv daaih, ninh gorngv, Yie se Hipv^lu nyei mienh, yie zaangc Ziouv dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh, zeix deic koiv dauh. Ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh zungv hnangv nor nyei, mv baac ninh gorngv, Yie biaux Tin-Hungh, yie zoux douc waac mienh biaux Tin-Hungh. Ih zanc yie zungv haih gorngv mbuox mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv, yie mv muangx Tin-Hungh waac. Ih zanc naaiv buangh zuqc mv deix sic naaiv weic yie oc. Ninh zieqv duqv naaic nyei, zieqv duqv Tin-Hungh hnangv nor mborqv njaaux ninh, ninh hiuv duqv nyei oc. Yonaa Sou da'yietv zaang da'juov taux da'ziepc. Mv baac mbuo buatc mv muangx Tin-Hungh paaiv heuc mbuo zoux nyei naaic, hoic zuqc, mv daan gorngv hoic zuqc hnangv, hoic gamh nziex nyei sic. Yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv ei Tin-Hungh paaiv naaic, mbuo nyei maengc ndongc haaix buangh zuqc gamh nziex nyei sic. Nzangv nouh gengh gamh nziex haic. Gorngv Yonaa ninh hnangv nor gorngv, Meih fungc zoux dorngc ndongc naaic go? Mv deix naaiv zaangc zienh nyei mienh oc, zaangc zienh nyei mienh gorngv dauh lov douc Tin-Hungh waac nyei mienh. Naaiv mbuo buatc nyei, zaangc zienh nyei mienh, ninh mbuo zaangc zienh zungv mv hiuv duqv, mv baac zieqv duqv gorngv mv dauh mienh sienx Ziouv nyei mienh, mv baac ninh dorngc Tin-Hungh ndongc naaic go. Yonaa Sou da'yietv zaang da'ziepc yiemc. Cingx daaih Tin-Hungh hnangv nor dingc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo nzangv oix mbienv, weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh paaiv nyei waac. Yonaa ninh mv ei jienv Ziouv paaiv ninh nyei gong oc, ninh zuqc diev kouv. Tin-Hungh naaic hnangv yie gorngv nor, ninh mv sueih mienh ei jienv ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Se gorngv mbuo gengh benx naamh nyouz oc, mbuo mv ei jienv Tin-Hungh waac naaic, ninh mv sueih mbuo zoux, ninh ndongc haaix mborqv njaaux mbuo. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, weic zuqc Ziouv mborqv njaaux ninh hnamv nyei mienh, ninh zipv haaix dauh zoux dorn, ninh yaac longc biaav fitv. Hipv^lu Sou 12 zaang da'luoqc yiemc. Mbuo buatc taux naaic mengh nyei, Yonaa ninh hnyouv ngaengc oc, mv kangv mingh, mv kangv goiv hnyouv, ninh laengz daic oc. Ninh gorngv, norm hoc naaic ninh gorngv ninh nyiemc zuiz duqv mi'aqv oc. Ziouv aah, yie dorngc meih, bun yie nzuonx mingh zunh kuv fienx aqv. Mv zeiz oc. Ninh gorngv mbuox deix, Zoi yie njiec koiv, yie daic ga'yaauc deix. Yie laengz oc, ninh naaiv ninh gorngv nyei eix leiz ninh zoux nyei sic hnangv nor, ninh mv gorngv cuotv ninh zoux sic. Yie laengz daic gauh yaauc deix yie mingh mbuox wuov deix mienh goiv hnyouv guangc zuiz bun ninh mbuo duqv njoux. Ninh zoux sic hnangv nor. Ninh gorngv nyei eix leiz ninh zoux sic hnangv, yie laengz daic, mv oix bun wuov deix mienh haiz kuv fienx nyei jauv. Yonaa zoux nyei naaic hnangv nor, se gorngv ninh nyiemc zuiz, ninh zungv duqv goiv hnyouv nzuonx daaih. Mv baac Tin-Hungh zungv bun ziex nyungc dingh nzengc aqv. Ninh zungv mv zuqc ndortv mbiauz nyei, zuqc bieqc mbiauz ga'sie, mv baac ninh hnangv nor zoux. Mbuo buatc Tin-Hungh bun qangx ninh, longc nziaaux jieqv, ninh mbuo mv oix, wuov deix mienh maiv doic zoi ninh ndortv koiv oc. Ninh hnangv nor gorngv, mv baac maiv deix maiv doic, ninh mbuo gorngv, Ziouv aac, yie zoi ninh ndortv koiv naaic, ninh zaangc meih oc, meih bun hnangv nor sic, yie zoi ninh ndortv koiv naaic, yie dorngc meih aqv, hnangv nor yie maiv doic zoux. Mv baac zoux gorngv mv haih fungc zoux, ninh mbuo zorqv ninh mbuo saeng-eix ga'naaiv zoi ndortv nzengc wuov koiv, mv baac nzangv daaih mv haih oc, nziaaux daaih mv haih dingh. Zoux gorngv mv haih fungc zoux, ninh gorngv, Ziouv aac, yie mbuo zorqv dauh lov zoi ndortv oc, weic zuqc ninh gorngv heuc yie mbuo zoi ndortv, ninh ganh zoux dorngc meih, meih mv duqv dingh yie mbuo zuiz oc. Ninh zoi dauh lov ndortv koiv oc. Zoi ndortv koiv liuz, nziaaux ziouc dingh. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, naaiv mbuo buatc taux mengh nyei. Naaiv ninh gorngv, zoi yie daic duqv mi'aqv, yie mv oix mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Paaiv yie nyei gong yie mv oix zoux. Nzangc-nouh ninh mv haih fungc zoux oc. Ninh gorngv, Ziouv aac, ninh ganh laengz daic, ninh gorngv naaic ninh ganh zoux dorngc, guaix naaic ninh ganh hnangv nor. Mv baac mv deix mienh yiem nzangv gu'nyuoz mienh, ninh mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx daaih oc, buatc Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic, mv zeiz buatc Yonaa zoux nyei sic. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, ninh mbuo gorngv ninh mbuo ziec, ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, zaangc dongh zeix nyungc daaih dauh. Zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh oc, mv baac buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic liuz, mv gunv gorngv ninh douc waac mienh zungv douc, douc waac mienh ngaengc oc, zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv, buatc Tin-Hungh zoux nyei sic. Mv deix yiem nzangv nyei mienh, zaangc zienh nyei mienh duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Ninh gorngv Ziouv, ninh mbuo buatc oc, mv gunv Yonaa oc, mv kangv goiv hnyouv, Tin-Hungh korv-lienh. Tin-Hungh korv-lienh oc, hnangv nor mv daaih gorngv korv-lienh dongh yiem nzangv nyei mienh, mv baac corc korv-lienh ninh, bun mbiauz oc zoi ninh njiec koiv mingh, bun mbiauz daaih njormh jienv ninh, bun ninh mv zuqc daic. Liuz bun mbiauz oc, nqa'haav ninh se daaih haih nyiemc zuiz yiem mbiauz ga'sie oc, mbiauz se dorh mingh liev cuotv daaih mingh zunh kuv fienx. Mbuo doqc jienv mingh nor, ninh mingh taux ninh gorngv, mingh taux ninh gorngv, 40 hnoi Tin-Hungh dingc mbuo zuiz aqv. Ninh faaux gu'nguaaic mi'aqv, ninh biaux, ninh hnangv nor gorngv ninh hnangv oc, ninh oix Tin-Hungh dingc zuiz. Mv gunv ninh mingh nyei, mv baac ninh mv buangv hnyouv zoux. Mv baac deix mienh gengh goiv hnyouv nzuonx daaih. M'fingx mienh gengh goiv hnyouv nzuonx daaih oc, liuz Tin-Hungh mv dingc ninh mbuo zuiz. Ninh corc qiex jiez nqemh Tin-Hungh mv dingc ninh mbuo zuiz. Mbuo buatc ninh nyei juoqc setv, buatc ninh hnyouv oc, mbuo doqc jienv mingh naaic gengh hnamv zaaic nyei. Aa, Tin-Hungh njoux meih cuotv daaih yiem naaiv koiv, koiv njoux daaih. Tin-Hungh zuqc hnyouv nzuonx naaiv ndaauv bun meih, meih nyei hnyouv zuqc mv ndaauv bun wuov deix mienh. Mbuo hnamv gaax Tin-Hungh nyei hnyouv haih ndaauv bun meih oc. Maaih ziex ziepc dauh mienh mbuox jiex meih taux Tin-Hungh nyei jauv, meih zungv hnyouv ngaengc gorngv mv sienx. Mv baac maaih hnoi Tin-Hungh korv nqoi meih hnyouv daaih meih duqv sienx kaux Tin-Hungh. Ih zanc mbuo mingh mbuox ziex ziepc nzunc mienh, mienh mv sienx oc. Mv baac mbuo nyei hnyouv yaac ndaauv bun ninh mbuo, mbuox taux ninh mbuo dongh mv maaih maengc nyei ziangh hoc. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih maengc, mv maaih qiex, mv maaih qangx, ninh mbuo mv haih sienx Tin-Hungh aqv. Maaih qiex, maaih qangx, maaih maengc ziangh hoc ninh mbuo corc haih sienx Tin-Hungh, mv gaengh zaih bun haih goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong mbuo gengh oix zuqc zoux nyei. Naaiv jienv nyei oc, setv mueiz waac. Tin-Hungh, hnangv Tin-Hungh paaiv Yonaa mingh Ni^naa^we, ih zanc Tin-Hungh paaiv mbuo laanh laanh mienh mingh zunh kuv fienx, mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Yie nyei Die hnangv haaix nor paaiv yie, yie yaac hnangv haaix nor paaiv meih mbuo. Ih hnoi yie gorngv mengh mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo mingh zunh kuv fienx. Mbuo mv dungx biaux Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong. Daaux nzuonx mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong. Weic haaix nyungc Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong oc? Hnangv Tin-Hungh paaiv Yonaa nor, weic zuqc ninh hnamv lungh ndiev mienh. Mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo mingh mbuox kuv fienx naaic, mbuo zuqc mbuox taux oc, mbuox mienh taux gorngv mbuo se zuiz-mienh. Mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv. Yesu se zoux Njoux Ziouv. Tin-Hungh paaiv ninh Dorn daaih njoux mbuo. Sorng mbuo sienx kaux ninh Dorn, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx oc, longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Mbuo longc nzuih nyiemc liuz, mbuo nyei hnyouv sienx Tin-Hungh nyei waac, mbuo sienx ei jienv Tin-Hungh nyei waac, liuz mbuo ziangh mbuo zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mbuox ninh mbuo taux kuv fienx naaic hnangv nor. Sienx liuz Tin-Hungh oc, mbuo zuqc benx ninh sai-gorx ei nzengc Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei jauv. Mbuo nyei maengc yietc hnoi hlo deix, yietc hnoi zuangv deix Yesu Giduc, yietc hnoi zuangv deix Yesu Giduc camv jienv mingh. Tin-Hungh paaiv mbuo naaic hnangv nor zoux oc. Ziouv za'gengh ei ninh laengz. Hnangv nor maaih deix mienh gorngv Ziouv gorngv ninh daaih, ninh daaih, mv zoux hnyouv mv daaih taux ih zanc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Ziouv gengh ei jienv ninh laengz nyei waac. Ninh maiv ngaih hnangv maaih deix mienh hnamv daaih ninh ngaih nor. Daaux nzuonx Ziouv nyei hnyouv ndaauv zuov jienv mbuo, maiv oix haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Da'nyeic Bide Sou da'faam zaang da'juov yiemc. Zoux haaix nyungc ih zanc norm ziangh hoc Yesu mv daaih njoux dorh mbuo nzuonx mingh? Weic zuqc Yesu hnyouv ndaauv oc. Maaih deix mienh mbuo gorngv Yesu daaih maah, Yesu daaih maah, daaih dorh mbuo oc. Hnangv nor dongh mv gaengh sienx wuov deix mienh zuqc mietc nzengc oc. Mv baac Yesu ninh hnyouv ndaauv, ninh ei jienv ninh laengz nyei waac, mv baac ninh hnyouv ndaauv, ninh bun dongh mv gaengh sienx nyei mienh bun qangx. Zinh ndaangc hnangv mbuo mv gaengh sienx nor, mbuo hnamv gaax zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo piatv mi'aqv. Ih zanc nor mbuo maaih qangx nyei nzuonx daaih lorz kaux Tin-Hungh, nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, bun qangx dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh yaac maaih qangx goiv hnyouv, gorngv mbuox ninh mbuo, Ni^naa^we yiem wuov ginv lungh ndiev naaic, ninh mbuo zoux waaic jiex orqv jiex nyei sic. Tin-Hungh lengc jeiv paaiv dauh douc waac mienh mingh mbuox ninh mbuo. Ndaangc ih ginv mbuo lungh ndiev nor, mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo daaih baamz jienv zuiz mingh, jaa zoux jaa baamz jienv zuiz mingh. Mbuo nyei gong naaic mbuox ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz kaux Tin-Hungh. Mbuo maiv oix hnangv Yonaa nor, maiv ei Tin-Hungh paaiv nyei waac zoux liuz biaux Tin-Hungh. Mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei weic zuqc mbuo zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv haic, mbuo oix liouc Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo mingh taux naaic mbuo jangx jienv naaiv oc, mv maaih Tin-Hungh nor mbuo nyei maengc hnangv haaix nor? Hnangv nor nor mbuo a'hneiv gorngv mingh mbuox mienh aqv, weic zuqc mv maaih Tin-Hungh maengc, mv maaih Tin-Hungh yiem mbuo maengc, mbuo maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh bangc dorngx. Maiv lamh kaux dorngx nyei mienh naaic, mbuo hiuv duqv oc, mbuo nyei maengc naaic mbuo hnangv nor ginv hnangv nor ziangv. Mbuo zoux naaic maaih haaix nyungc cih cunx ndorqc. Mv baac weic mbuo maaih Tin-Hungh daaih liuz mbuo nyei maengc hnangv nor, ih hnoi mbuo duqv yiem dongh mbuo yiem nyei naaic weic Tin-Hungh nyei en. Hnangv nor mbuo yaac oix dorh naaiv nyungc en mingh mbuox taux mienh. Mv muangx Ziouv nyei waac nyei jaax-zinh naaic gengh hniev gorx mbuo buatc oc, hnangv Yonaa nyei maengc nor, mv daan hoic zuqc ninh ganh, hoic zuqc yiem nzangv nyei mienh. Mbuo yaac fih hnangv nyei oc, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac mingh mbuox mienh naaic, mv daan hoic zuqc mbuo, hoic zuqc ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv yaac bun mbuo muangx taux oc, mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv korv-lienh Yonaa. Mv gunv gorngv mbuo ganh oc maaih ziex nzunc Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv ndongc haaix bun mbuo. Mbuo baamh mienh aqv, mbuo mv oix Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv bun mienh, mbuo oix Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv bun mbuo hnangv. Mv baac Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv naaic baengh fim bun taux mouz laanh mienh. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc, mbuo laanh laanh mienh oix zuqc maaih hnyouv zipv Ziouv nyei eix, zipv Ziouv nyei waac, zipv Ziouv paaiv nyei gong mingh oc, mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Nzunc baav mbuo buatc haaix jangx Ziouv heuc mbuo zoux nyei, se zoux haaix gorngv mbuo zoux mv cuotv oc, haaix jangx mbuo mv haih zoux mv mingh. Mbuo mingh haaix jangx mienh mv muangx, mienh mv zoux, naaic mv zeiz mbuo nyei gong oc, mbuo mv zuqc nzauh taux deix sic. Mbuo nyei gong naaic nduqc nyungc naaic mbuo ei jienv ninh mingh. Da'hnangv Yesu gorngv mbuox ninh paaiv ninh sai-gorx nor, mbuo mbuox liuz mienh, Yesu ganh zoux wuov deix gong. Baamh mienh naaic mbuo mv haih njoux oc, mv baac Tin-Hungh haih njoux nyei. Naaiv naaic jienv bun mbuo mangc taux, mbuo mv maaih haaix nyungc Tin-Hungh mv haih zoux nyei. Maaih deix mienh oc, mbuo zungv hnamv ndaangc mi'aqv, o, deix mienh naaic daaih ninh mv haih sienx lorqc. Maiv hiuv duqv oc, maiv zeiz Tin-Hungh, maiv hiuv duqv ninh mbuo mv haih sienx. Tin-Hungh zungv mv gorngv, Tin-Hungh gorngv ninh oix bun mouz dauh mienh sienx. Zoux mienh sienx mv sienx naaic mbuo buatc daix mienh nyei mienh zungv haih sienx Tin-Hungh nor, maaih haaix dauh mv haih sienx? Dongh ih zanc mbuo doqc nyei sou oc, fiev camv jiex oc, Baulo lorz qangx daix sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac nqa'haav Tin-Hungh goiv ninh hnyouv nzuonx daaih benx yietc dauh zoux kuv nyungc zeiv, kuv zingh ginx, kuv zorng-zengx weic Yesu. Mbuo maiv zuqc nyaiv taux kuv fienx oc. Maaih mienh mv oix mbuox mienh taux kuv fienx, ninh mbuo nyaiv kuv fienx, ninh mbuo nyaiv ninh mbuo sienx nyei, nyaiv Tin-Hungh. Lomaa Sou oc, da'1 zaang 16 yiemc, Baulo ninh gorngv, Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Mbuo mv haih njoux. Kungx kuv fienx, Yesu dongh benx dauh baamh mienh haih njoux yietc zungv zuiz-mienh. Naaiv mbuo buatc cing nyei oc, Lomaa Sou da'1 zaang 16 yiemc. Mbuo yaac maiv horpc zuqc nyaiv kuv fienx weic zuqc haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh gorngv kuv fienx se dongh haaix nyungc oc? Kuv fienx naaic se Yesu oc, dongh benx dauh baamh mienh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh nangh daaih. Liuz ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Haaix dauh sienx kaux Yesu zoux nyei gong, wuov dauh maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se kuv fienx oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'1 yiemc taux da'4 yiemc, Baulo ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie oix bun meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx se meih mbuo duqv zipv daaih zoux gorn-ndoqv sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Yie ganh duqv zipv nyei yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, ninh biopv jienv. Taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Baamh mienh oc, mbuo haih ginv sienx fai mv sienx. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo haih mingh ei jienv Tin-Hungh nyei waac oc, mingh oc, ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac, fai mbuo haih biaux, mbuo biaux mv ei Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong. Yiem naaiv nor, yie gorngv mbuox mbuo, buonc-buonc mienh, zoqc zoqc yietc buonc mienh mingh mbuox 10 buonc mienh. Mbuo mv haih maaih dorngx gorngv yiem mbuo jiu-baang nor, gorngv taux gorngv, yie mv oix mingh mbuox mienh, mbuox mienh, mienh mv muangx, mienh mv oix daaih. Zuov taux mbuo buangh zuqc Tin-Hungh, mbuo ganh gorngv naaic mbuox Tin-Hungh. Zoux mbuo gorngv mbuox mienh naaiv mv zeiz jauv oc. Mv baac mbuo yiem jienv mbuo ganh laangz oc, yiem jienv naaiv 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, mbuo mv mbuox 10 buonc mienh dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh taux Tin-Hungh nyei jauv oc, hnamv zaic. Naaiv yie gorngv daaih naaiv yie daaih gorngv zaqc nyei Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo oc. Mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo biaux Tin-Hungh paaiv mbuo nyei gong. Yiem mbuo nyei laangz ga'hlen haaix nyungc baac, mbuo nyei maengc, mbuo yiem norm laangz naaic, mbuo zungv gorngv zingh ginx, mbuo nyei maengc zoux zingh ginx aqv, mbuo yaac maaih qangx mbuox taux ninh mbuo. Yie laengz zingh nyei maaih deix mienh yie mbuo buangh zuqc oc, meih buangh zuqc, yie mbuo huox, yie gorngv, O, yie mbuo mbuox mbuo taux kuv fienx naaiv zeiv. Ninh mbuo gorngv, O, mienh mbuox mi'aqv. Zoux bun yie mbuo a'hneiv gorngv, haiz gorngv taux naaic yie mbuo a'hneiv gorngv maaih mienh ei jienv zoux nyei. Maaih mienh oc, yie mbuo mbenc nzung daaih, fiev jienv nzung, mbenc ziex nyungc daaih hoqc, mbenc ziex nyungc daaih zeiv, zoux jienv zeiv heuc ninh mbuo gengh niouv jienv cie mingh taux mv buonc mienh biauv hnangv, mbuox dangh ninh mbuo kuv fienx daaih muangx kuv fienx. Yie hnamv zaaic maaih mienh ndongc naaic zungv zoux nor. Hnangv Yesu paaiv, mbuo mv dorngx gorngv guaix gorngv Yonaa oc. Yonaa zuqc yangh jauv mingh 30 hnoi mingh mbuox ninh mbuo. Ninh daaih mv mingh mbuox oc, biaux mingh leih Tin-Hungh gauh go weic zuqc ninh mv daan gorngv ninh mv oix mbuox, ninh cau fiem hnangv. 30 hnoi yangh jauv mingh naaic aqc haic. Mbuo haaix dauh yangh jauv mingh 10 buon mingh mbuox mienh oc, cuotv mbuo cie daaih. Mbuo duqv liemh 10 buon cuotv cie daaih zungv oix mingh mbuox naaic, mbuo maiv dorngx gorngv taux gorngv Yonaa naaic, o, dauh lov naaic Tin-Hungh heuc ninh zoux douc waac mienh, ninh yaac mv mingh oc. Mbuo gauh fatv oc, gauh fatv naaiv haih beiv taux ninh aqv. Ninh nyei corc nqa'haav zoux gorngv Tin-Hungh aengx heuc ninh mingh, ninh corc mingh nyei. Mbuo mingh fatv gorx 10 buon, 20 buon, 30 buon, mbuo zungv mingh taux mbuox naaic. Zeiv mienh zungv zoux ziangx bun jienv heuc mbuo dorh mingh dangh bun hnangv oc. Ndongc naaiv maiv dorngx gorngv oc, mingh taux dorh dangh bun dangh zeiv heuc mienh daaih cingv zeiv cingv mbuo daaih muangx kuv fienx, mbuo zungv zoux naaic naaic, maiv dorngx gorngv aqv. Liuz naaic hnangv nor oc, yie gorngv zaqc mbuox mbuo jiu-baang se gorngv mbuo oix benx jiu-baang dorh Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei jiu-baang naaic, mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv cau fiem taux mienh dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv, daux gaux weic ninh mbuo, mingh mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Mv dungx hnangv oc, zoux sic hnangv Yonaa nor, mbuo daic baac ndortv deic nyuoqc baac, yie mbuo mv gunv taux mbuo lingh wuonh, mbuo gunv zoux haaix nyungc waaic baac, sueih binc mv zeiz nyei gong, yie duqv njoux baac, yie duqv mingh tin-dorngh baac, mv zeiz. Naaic mv zeiz juoqc setv dorh Tin-Hungh oix mbuo maaih nyei, weic zuqc Tin-Hungh nyei en longx gorx bun mbuo oc. Naaiv mbuo maaih hnoi mbuo buangh Tin-Hungh oc, mbuo gorngv, Yie dauh mienh mv mbuox Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo haih nyei. Yie mv baac mv zanc-zanc buangh zuqc mv sienx Tin-Hungh mienh mbuox lorqc. Mv baac yie buangh zuqc Janx, buangh zuqc haaix nyungc baac, yiem dieh norm dorngx haaix nyungc baac, haaix ndau mienh baac, mv gunv caux yie jiu tong nyei haaix nyungc baac, zaih daaih nziouv zanc yie lorz qangx gorngv taux Tin-Hungh nyei eix leiz mbuox taux ninh mbuo nyei. Weic zuqc yie mv oix caux ninh mbuo zoux doic fai buangh ninh mbuo i buo nzunc fai mv dorh Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuox ninh mbuo. Tin-Hungh mv zeiz za'bouc bun mbuo buangh zuqc, Tin-Hungh lengc jeiv laauc yangh taux bun mv deix qangx mbuo daaih. Hnangv nor yie oix kuinx mbuo, orn mbuo oc. Mbuo mv norm buoqc zaangc nyei, jangx jienv lorqc mbuo hoqc taux nyei, biaux Tin-Hungh paaiv nyei gong nyei mienh, biaux Tin-Hungh paaiv nyei gong nyei maengc, biaux Tin-Hungh paaiv nyei gong nyei juoqc setv, biaux Tin-Hungh paaiv nyei gong nyei jaax-zinh zuqc hoic. Mbuo oix ginv hnangv naaiv nyei fai oc? Fai dieh norm buoqc zaangc mbuo mangc taux dongh zipv Tin-Hungh paaiv nyei gong nyei mienh nyei maengc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, meih paaiv yie mbuo mouz laanh mienh mingh zoux meih gong. Yie mbuo duqv njoux nyei mienh, duqv sienx Yesu Giduc nyei mienh, meih siev meih maengc, meih daic weic yie mbuo. Naaiv benx domh en-zingh, zoix hlo nyei en, mbuoqc horngh nyei en, peix fuc nyei en. Yie mbuo yietc seix yietc liuz yiem naaiv baamh gen maiv maaih hnoi haih winh meih nyei en-zingh. Mv baac nduqc nyungc yie mbuo haih zoux naaic ei jienv meih nyei waac zoux, ei jienv meih nyei waac ziangh. Yietc nyungc meih nyei waac heuc yie mbuo zoux naaic se heuc yie mbuo mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, weic zuqc yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv camv haic, heuc yie mbuo liouc Ziouv nyei fuqv. Yie mbuo mouz laanh mienh benx wuom-ginv. Yie mbuo mv zeiz wuom, mv baac yie mbuo benx wuom-ginv, liouc Ziouv nyei wuom bun taux mienh. Yiem naaiv yie mbuo mv longc wuom-ginv, yie mbuo longc wuom-guaengv. Yie mbuo zoux wuom-guaengv bun wuom bieqc taux mienh nyei biauv. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo maaih deix yie mbuo mv oix zoux wuom-guaengv, yie mbuo mv oix liouc Ziouv nyei fuqv. Weic naaiv Ziouv bun yie mbuo hnyouv nyiemz fingx jiez daaih, bun yie mbuo mv zuqc buangh hnangv Yonaa nor zuqc buangh liuz cingx daaih goiv hnyouv nzuonx daaih zoux deix mv buangv hnyouv buangv eix zoux, mv baac bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Zaangc Diex, mingh nyei ziangh hoc bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei en-zingh bun taux yie mbuo nyei maengc. Ziangx bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei hnamv bun taux ninh mbuo, Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo, weic Ziouv nyei hnamv fongv yie mbuo mingh. Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh mv kungx zoux ziex nyungc gong, zoux ziex norm gong. Mv gunv ninh mbuo hnangv nor baac, Zaangc Diex, bun yie mbuo zorqv yie mbuo ziangh hoc mingh weic zuqc Ziouv hnamv haic naaiv deix mienh. Mv zuqc mingh go yie mbuo ganh laangz zong mienh jiez gorn yiem naaiv. Bun yie mbuo gengh zuqc jorm hnyouv nyei mingh mbuox yie mbuo nyei gong, mbuox liuz ninh mbuo, mbuox tong ninh mbuo, kuinx ninh mbuo, yuoqc ninh mbuo. Ninh mbuo gong, Zaangc Diex, tov Ziouv ganh ken ninh mbuo nzuonx daaih muangx. Maaih yietc dauh mienh nzuonx daaih muangx, Zaangc Diex, yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc zic nzengc. Maaih yietc dauh mienh nzuonx daaih muangx Ziouv nyei kuv fienx hnangv, mv baac yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc zic nzengc, weic zuqc maaih yietc dauh mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, Ziouv meih yaac daic weic ninh mbuo fih hnangv nyei. Yie mbuo nyei jaax-zinh gengh jaaix haic bun Ziouv, Zaangc Diex. Yie gengh laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.